Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Archi Tokbi aphan ahin tangrak pen truck patong ajok adim aklong amat apran kedam. Rongchilu pathu aklam along Karbi Lammet Ameipi amei paman ponji aphan non sikdang bomlo. Langhin MAC constituency keparlo pon Bagadol arong along Sri Sri Ganesh Puja ketalon ponji aphan sikdang bomlo. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Thangthang niphai 11 arni Loringthepi Uttar Borbil Outpost keparlo pon Phunili Longki Hanse arong amekar Bikram Tokbi lapen ke Kakrung Rongpipi atum asopo Archi Tokbi arta 17 arni kangsam porphai 4 apor malom pen cycle pen kejuidam bom apor ahut kopai kelangno dak ajok Phuloni ahithi lapen gas agency adak along hormu karthang pon atruck AS27C7462 abang Archa Tokbi aphan anung pen ahing tangrak pen patongdunderlo. Labangso atruck abang Archa Tokbi aphan ahirkang tangrak pen kepatongdun ajok Archa Tokbi abang adim aklong amatsi apran damjuilo. Loringthepi Uttar Borbil Outpost raikom saiki atum pen labangso birta alongsi tongsekot pen adim aklong an palidunlo. Lapen ke Archa Tokbi aphan kepatong pon atruck lapen ke Archa Tokbi chetang arpum aphan tumi chipare deng ponsi sai aron atai pen klem ponlo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Akhai 21 Borjan MAC constituency keparlo pon angkang Rongchilu pathu aklam along penang ingdeng 32 ningkan isi ameipi Karbi Lammet Amei alir acham pen katalon ponji aphan non sikdang pon bomlo. Konchun abang On Teron pen kepachini pon ateng ke phan 70 an abang ke sikdang pon tang-etlo lapen Rongchilu along Karbi Lammet Amei kepaman pon abang ke ning arongpiklo puta alangli ahin pen pachini pon. Lapen un-an pen kemesen pen pachun pon thekji aphan abang ke jakong do-an abang ke bor-i ponpo pusi alangli ahin pen pachini pon. Lammet Amei tiripi aro amei kedo-an lapen ke kethe ding atum an semi kachetongdun-etji aphan semi alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Hidipi pen Sarpenpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi aphan non ni 10 bak si dolo. Thangthang niphai 22 pen 25 an pan ni 4 apharman dak pado pon ikpo Rongthelu aklam along. Lasi nelitum kachesik chedang abang ke nelitum dode sangse chesik pon ikbomlo. Nalo seni ajo phirlo sitame nelitum kenangsot kachesik nangji an chesik pon ikbomlo. Jasemet Tirikam amei ameiphu man kedo EM Surjya Rongphar sir abidi sore pen alangli akanghon, alangli atovar nangkethandun bom ajoine nelitum sikdang pon ikbomlo. Lasi nelitum kesik kedang abang ke ongdung ketang si nelitum chetheklonglo. Jasemet nelitum donri amokha sitame nelitum kaselam cheng pon iklo lapen ketangji angdeng si dolo. Nelitum lama kangthur adim kesik nangji kachikimo adim, nelitum mei kedo adim, meipi kedo adim sitame nelitum kimrang pon ikbomlo. Anparta nelitum alhi aphan kedengji adim, choran aboha pen chenglok anparta la ahin ahin pen kevangji Karbi Lammet Amei aro, Longri Amei, tiripi atum aphan kapado ikji adim sitame nelitum sikdang ikbomlo. Lasi nelitum chesik chedang abang ke kechun angdeng si dolo, ongdung nelitum kesik kedang tang ik rangranglo. Laso along nelitum rong rup aphan kachethan kachimum nangji ladak Lammet Lamchong Ameipi do, lasi ardi nangpidun nangji pu abang nelitum ningkan isi aphrang masi kachesik do ladak. Nelitum lasi arong arong, Rongthelu punon, Rongplimplam punon, Rongtheso punon, lapen Manja alom punon, nelitum arong arong kachethan kachimum abang ke chuning pensi kecheng dak Lammet Ameipi doji pu abang ke. Lasi rong alom kethan kemum sitame nelitum chethan chimum laplo. Anparta Borjan constituency. Langhin MAC constituency keparlo pon Baga Doloi arong along non kevangji Thangthang niphai 13 arni pen Sri Sri Ganesh Puja katalon pon pangcheng ponsi Thangthang niphai 14 arni an abang ke talon ponpo. Lasi laso katalon pon adim along an non chesik chedang pon bomlo. Ganesh Puja mesen pen katalon pachun pon thekji aphan sitame kasik kachedang abang sitame phan 95% abangke chesik dang tang-etlo. Laso Ganesh Puja katalon pon along sitame mela, circuit, lunkan amalin, football, volleyball kepathu kachepate ajaimek sitame pado ponji pusi Bongadoloi arong asar Amrit Basumatary pen pachini pon. Phuloni pen Sarhon Engti, Karbi Longri Abirta. এদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে আমাৰ বগাদল শ্ৰী শ্ৰী গণেশ পূজাখন আয়োজন কৰা হৈছে। গতিকে অহা 13 তাৰিখ মংগলবাৰ পৰা 16 তাৰিখ শুকুৰবাৰলৈকে আমাৰ কাৰ্যসূচী থাকিব। আৰু ইয়াৰে আমাৰ পূজাৰ সংগতি ৰাখি বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰগ্ৰামটো কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। আমি বৰ্তমান আমাৰ যিটো নেকি পূজাৰ প্ৰিপাৰেশ্যন চলি আছে, প্ৰায় সম্পূৰ্ণ চলি আছে। বাকী এনে অহাকালি একদিন আছে, ইয়াৰ নেক্সট দিনা আমাৰ পূজা আৰম্ভণি হ'ব 13 তাৰিখৰ পৰা, মংগলবাৰ। চ' আমাৰ এতিয়া আমাৰ সেইটো নৰ্থ ইষ্টৰ ফেমাছ মানে কিবা আনন্দ মেলা বুলি কয় মণিপুৰৰ, তেখেতসকলক আমি এই পূজাত আনিছোঁ। আৰু বহুত ডাঙৰ এই মেলা হয় সিহঁতৰ। গতিকে আমি এইবোৰ লৈ পেলাই আৰু ইয়াত লগতে বহুতো মানে খেল ধেমালি আৰু সেই কিবা এই দোকান আৰু ফেমাছ ফেমাছ এই আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল দখনা, গামছা এইবোৰ মানে বহুত দূৰৰ পৰা আহিব, যেনিবা কোকৰাঝাৰ, ওদালগুৰি। তেখেতসকলে বৰ্তমান আমাৰ কমিটিৰ লগত বুকিং কৰা হ'ল, যোগাযোগ কৰা হ'ল আৰু বৰ্তমান সিহঁতেও মানে দোকান পোহাৰ দিবৰ কাৰণে সম্পূৰ্ণ মানে হৈ গ'ল আৰু। অনুষ্ঠানত কিবা বিশিষ্ট ব্যক্তি বা বিশিষ্ট অতিথি কোনোবা তেনেকুৱা আহিবলগীয়া আছে নেকি? হয়, এনেধৰণে আমি কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। ফাৰ্ষ্ট যিটো নেকি আমাৰ শ্ৰী শ্ৰী গণেশ পূজা হ'ব, এই 13 তাৰিখ মংগলবাৰৰ পৰা, সেইদিনাখন আমাৰ এনেকুৱা কাৰ্যসূচী লৈছে, বিশেষ এজন ব্যক্তি দ্বাৰা পূজাটো দি পেলাই পূজাৰ কাৰ্যসূচীটো আমি সমাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ, আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আমি লাহে লাহে আমাৰ যিটো নেকি শ্ৰী শ্ৰী গণেশ পূজা ভক্ত ৰাইজলৈ আমি শৃংখলাবদ্ধভাৱে আমি পূজাটো চলাই লৈ যাম। কৰিবলৈ মন্দিৰ মুকলি কৰি দিব। হয়, মুকলি কৰি দিব। সহস্ৰাধিক লোক ইয়াত গোট খায়। ইয়াতে বহুত মানে এনেকুৱা ভেৰাইটিজ মানে এই ভক্তসকলে আহে, যেনিবা জাতি জনগোষ্ঠীৰ, যেনিবা বড়ো, তাৰপিছত লালুং, কাৰ্বি, ডিমাচা আৰু বাঙালী, বিহাৰী, এই বিভিন্ন এই সম্প্ৰদায়ৰ কমিউনিটিসকলে ইয়াত শ্ৰী শ্ৰী গণেশ ভক্ত হৈ ইয়াত মানে উপস্থিত হ'বহি। হয়, লগতে কাৰ উদ্যোগত পতা? আমাৰ বগদল গাঁৱৰ এইটো গণেশ মন্দিৰৰ কমিটি থাকে। পৰিচালনা সমিতি। হয়, পৰিচালনা কমিটি। এইটো মানে শ্ৰী শ্ৰী গণেশ মন্দিৰ পূজা কমিটি হয়। ইয়াৰ দ্বাৰাই আমাৰ সেই যিমানখিনি ৰাইজৰ সহযোগিতাৰে আমি এইটো শৃংখলাবদ্ধভাৱে পৰিচালনা কৰিম। ৰাইজৰ সহায় কেনেকুৱা পাইছে গাঁৱৰ? ৰাইজৰ সহযোগিতাটো সম্পূৰ্ণ আছে আমাৰ লগতে। এটা উৎসৱ পাতিবলৈ হ'লেতো ৰাইজৰ সহযোগিতা লাগিব। সেয়েহে সকলো মানে আমাক এই সহযোগিতা কৰিব আৰু লগতে আমিও কামনা কৰিছোঁ। Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.